Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 6 tarík Februari 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Indiyar midiya kissú Mog bagiye naforot gorér Rohingyar dhaiyóre. Rohingyar racónor báfa sinta Bangladecór hókumotor. Bangladecór kemot Briticór hókumotor zimmadaror sofor. Yengumor mazé din din manúic ókkol dóri gólar militari hamot. Hóboror tofsil. Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje dé dhair uore din din Mog bagir torofóttun elzam ókkol di aiyédde aiyér, kissú Mog bagir zimmadar ókkole miliyóre Indiyar midiya loiyóre ham gorí zadde endilla gua Indiyar midiyar torofóttun Rohingyar hátiyari dhai ókkol becá-becí kemor mazé trenin ókkol lor buli hoiyóre Bangladecór uore yó elzam diyóre Indiyar midiya íbar torofóttun elan gorí aiccé dé yiánolla buli Rohingyar dhai ókkole becá perecanir sáte guccá zahér goríyóre elan gorí aiyédde. Kiyé hoódde óile Rohingyattún Bangladecór zobinor uore trenin luwa noforibó hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyédde. Yiánoddó din din Mogor midiya lóti cúru gorí Indiyar midiya ókkolóttuno Mog bagir andáre lekíyóre Rohingyare naforot ókkol goríyóre aiyédde yó asé. Indiyattún ehónor thaimor mazé Bangladecór uore becá bon nozor di saádde yiánor fúañti ana endilla Rohingyare badá diyóre Bangladecór hókumotor yó husúriwala banaibólla Indiyar hókumote din din kucíc ókkol gorí aiyédde. Yiánoddó ehónor thaimor mazé Indiyar midiyaye Bangladecór uore elzam diyóre Rohingya ókkol kemor mazé trenin ókkol lor hoiyóre becá elzam ókkol diyóre aiyédde yó asé. Dec duniyair torofóttun hotá yiánore báfa sinta gorí saónnan becá zoruri hoiyóre yó Rohingyar torofóttun elan ókkol gorí aiyédde. Yiánor fúañti ana Bangladecór hókumotor uore zodi Indiyaye elzam dedde óile, Mog bagiye elzam dedde óile Rohingyattún becá perecani lager hoiyóre yó Rohingyar zimmadar ókkolor torofóttuno elan gorí aiyédde. Yiánor fúañti ana Indiyar midiya íba Mog bagir andáre solade uggúa midiya dennán dahá zar hoiyóre yó Rohingyar dhai ókkolor torofóttun elan gorí aiyédde. Yiánor fúañti ana lamba thaim foijjonto Mog bagir torofóttuno Rohingyar hátiyari dhair uore becá elzam ókkol diyóre aiyédde yó asé. Yián óiye dé Rohingya Community Report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugir kemot asé dé 12 lakor uore Rohingya ókkololla buli hál thaimor mazé Bangladecór torofóttun báfa sinta gorí zadde yiánore Bangladecór toita hókumotor zimmadar Foreign Affairs Advisor Mastor Touhid Hussainor torofóttun elan goríyóre aiyédde yó asé. Ehónor thaimor mazé Rohingyar racán homaibó hoiyé dé yiánolla buli Bangladece becá báfa sinta gorí zar hoiyóre yó Bangladecór torofóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé. Yiánor fúañti ana Rohingyar racán homadde óile Rohingyalla becá mosibot óibo dé óibo, Bangladecólla yó mosibot óibo hoiyóre Bangladecór hókumotor torofóttun UN dec duniyar hañsé yó elan goríyóre aiccé. Ehónor thaimor mazé Amerikar zobinor uore Donald Trump president boni aiyóre Rohingyar racán homaibólla kucíc gorí aiyédde yián ekkán becá perecani lage dé hotá. Ar zodi Rohingyar racán homadde óile Rohingyalla becá mosibot óibo, tará háite loite becá tokolifot foóñsibo hoiyóre yó Bangladecór hókumotor zimmadar Touhid Hussainor torofóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Hál thaimor mazé Rohingyalla dec duniyattún báfa sinta gorí za foribó, cúde Rohingya ín Bangladecólla fúza dé no, dec duniyalla fúza hoiyóre yó Bangladecór hókumotor torofóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé Bangladesh Advisor Report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugir kemor mazé UK Briticor hókumotor zimmadar Eleanor Sanders hoóde eggúa kemor mazé sófor ói aiccé dé yiánoré Eleanor Sanders Twitter ottún lekíyoré aiccé dé yiánor fúañti ana hár thaimor mazé Rohingya ókkolor fúañti Briticor torfóttun táki zaibou hoiyóre yó Briticor hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana kemor máze hásamor babote dó fanor projector babote yó mocwara gorí giyé hoiyóre yó Briticor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana UNHCR or zimmadar ókkol loiyóre yó boiçókot mocwara goijjé dé yíanor fúañtiyana kemor murubbi ókkol loiyóre dó elómdar ókkol loiyóre yó mocwara goijjé buliyóre yó Briticor hókumotor zimmadaror torfóttun elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto kemot táke dé Rohingyalla hár thaimor máze Britice modot gorí zaibo hoiyóre yó Elómnar sentaror torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé British Embassy report. Yengumor máze foóñsedde Mogor fuain ókkolóre din bedin military councilor torfóttun dóri félar hoiyóre Western Newsor máze lekíyore aiccé dé yó asé. Ek macor bútore 500 foijjonto Yengumor máze manúic fuain ókkol dóijje dé yíanoré Mogor media Western Newsottún lekíyore aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanottún loráir zoriya kessú manúic Yengumot foóñsedde itaráre aázar máze lastattún dóri félar hoiyóre yó Mogor mediattún lekíyore aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor kessú report mozin becá-becí Mogor fuain ókkol Yengum dáiyo dé itaráre dóredde hoiyóre yó military councilor hóborottún lekíyore aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Western News report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehédilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.